Puutiliippunga takkunnillu filmini. Hey, good morning. Kiisami ullumikkut tallimanngorneq. Qaami taama toqaama. I never, imminut tusaanikuunngilaa taama toqarlunga kiisami tallimanngorneq in a very, very long time. So this is the day ullumikkut aallarfissarput. Neriuppunga arlaannaajortumik pisoqassanngitsoq. Air Greenland. You better not disappoint me. Anyway. Torsaanikuuvugut anisariaanninnguusuppugut. Suliartoruttaliuna soraajarluta taamalaarluta. Let's go. Ippassaq eqqaarneratut. Ilimagaaruna vlogi takinerulaassasoq nalinginnarmi takorloorsinnaavaat 20 minutsit sinnissagipput. Natflyvertussaagatta. Taava sisamani attaunnu unnuk missaani, qulit missaanni unnugu naattarfik qaangerujoreeraa. Kangerlussuarmi Københavniliassammat taava lokal tid arfineq-marluk missaani Københavnimi. So this is like 2 days of vlog in one. Ullut marluk iluani ullumikkut aaqqanngulu pisut aatsaat katiterlugit naammassipput ikkutissaaq aamma. Iluamik wifi-qarnaviannginnatta nunaannarmiittussaagatta takutikkumaarpara. Just how far out we really are. Kisianni poortuilluta piareeqqammerpugut aallartariaannaavugut kammalaatit tamanna paarisussaavaa. Hopefully he takes care of things. Ajornanngilaq taanna. Affapallulaarlunga. Nå, ingerlasariaannanngoraluarpugut, we just need few things. 16 kilo. Makkumininnguaq aaqqissulaarlugit. Taquassat kingullerpaarpaarikkua. Håndbagage aaqqissugassat kingulliarakku ilaat. Okay, now we can go. Aallalerpit? Ja. Sumut? Sweden, baby. Sweden, baby. Goodbye, room. Goodbye, room. Wow, piareertaarpugut. Aallarnissatsinnut piareeqqavugut. Osis kingulliit piareerpata. We should get going. Okay, aallannginnitsinni takutitassaqalaarpunga. Sini Wauwaup intro tassa. Taava silaarfinnut tuisunnguatta ilaakka. Nukissanik tunisisoq. Unitsipalluttariaqarpara. Okay, now we can go. Okay, Antaru utaqqiinnalerparput aatinnissatsinnut. Come on, show up already. Hey, is that her? I think it's her. Qanorpit? Pissangasima qilanaarneq. Sini Wauwau intro taanna naammasseriarlugu. And then feriarluta aallartilluta. Nice. Viini sianerfigigakku. Qanormigooq? Aggissamaarpoq. Yay. Sulisarooruna kisianni takkunniatarissoq. Ja, illimmi. Qanorpit? Ajunngilaq. Pissangavit? Ja. Soraaqamma. Suleqatikkaungarsuaq utiarniarlaganngu. No, you're mine. You're mine for now. Yay, qilanaaq. Aqagu? Sweden, baby. Sweden, baby. Saana vlogi passarnasaq. iPhone-it katiteriarlugu eksporteeriarpoq. Susugunana aamma? Damn. Uatsinniilluni sukkaneruvoq. Taava i stedet for bærbarikkut una katiterisariartariaqassuunga Sverigemiinnerat tamaat. Tamaviat katiteriarlugu, una uploaderlugu, thumbnail naanerilu. Everything. Finally. Unaana. Oh, thank you. Timmisartassapput. Nej, men is it, could it be that one? Takuimma qanoq uaniissaqartigipput. Kaptajn, mit navn Jonas Mikkelsen på vegne af DAT og besætningen og Air Greenland. Velkommen ombord på vejen til Kangerlussuaq. Kangerlussuaq. Vi er lige straks klar til at få det dejlige vejr, og Ja, ja, timmisartorfissarput. Qalipaatingaruus. Frem med en blanding for vand. Så hvis How about we do a montage? Start og landing skal håndbagage samt nærvare personale. Tilbagekaldte produkter skal kontakte indholdsbesætningen. Thank you, colorful plane. I will remember the times we had. Video ujaleriartigu. Video ujaleriartigu. So we've been looking for you. Oh, really? Yes. Okay. Uku pingaarneruleriinnartoq. So. Still sexy. Huh? I'm a little bit tired because I work like 15 hours in daily. Tata, sumut? Utaqqinitsinni. Let's go explore. Yeah. Hello, Kangerlussuaq. Creeping in the background. We're moving. Yeah. Like teenagers. Every teenager lives here. Yeah. Okay. Qaaliuna alakkarusuttarlugu Andrea alakkaassuttarusukkaluarikka, Kangerlussuarmiittarsimagussi immaqa ilisaassuarsi pikkua. Taava sumi ilaa. Yeah. That. Taava taanna massakkut alakkalaalerparput. I mean, look how empty it is. Kangerlussuaq massakkut soorlu inoqarpianngitsoq. All right, let's go. This is it. Sauna qaqiniagarput. Naluara anorlerpallaarnersoq mikrofonimi. How are you doing? Qasui. My God. Suli ilaa. Qanormaa mukassuunga. Arpasukaaginnaq mukassuunga. Puutiliippunga takkugit. Aa, takkugit. Soorlu filmini. Imaattumik eqqaanarpoq. Lawrence of Arabia. 1962-iminngaanneersoq filmi. Nuannertariaq. Cirka 3 timer. Nå, uunga. Kamiit peeqqaalaassuakka. Anersaananngorluta. Ilaanngilaq qaqqami qanormaa strandeq. Sissamiilluni soorlu immaqa nunani allarujunni qaqqami. Ja, ja. Taakku qarliit tigusimassuakka. Yeah. Nillattaaq. Anora. I'm sorry for the noise. Una mikrofonera imaattorinnginnami. Vindiheita iluameersumik. Siulliulerpa. Uh-oh. Kisianni uteqqittariaqassuugut. Over there. Siulliulerpallaannginnerani. Okay, tappikaneeqqammerpunga. Tappikani live, Facebook live stream pallukkama ammulluarpaannaq. Aatsaat filmiliorpaa. Nå, takusinnaavara siulliunnguujoortoq. Taava mittarfimmut uteqqittariaqassuugut right now. Oh, that was amazing. Tamu, uku. Nakkangaja. Ajunngilaq. Atorunnaartussat. Naggataarlugit. Københavnimi Sverigemiluunniit taarsertussaassapput. Huh. Okay. Nå, kakkukkut allaat ikiartortut. Vlogi massakkut naggasertariaqassanerpara ingatimisertussarput. Ikinngilaat taanna naggasertariaqarpara tallivallaalaarpoq. Aqaguani nangeqqikkumaarpoq. Ilumut. Tikissinnaariarta Københavnimi. Ahlan. Ahlan. Okay, qujanaq isiginnaarsinnaasasi. Aqagu takuss. Vlogi tallissaat peqqikkumaarpoq. Huppa. I will remember the times we had.